Malawi Today. Ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane pa wireless ya Times, pamene tikhale tikupasirani nkhani zosiyanasiyana zimene zachitika mtsiku la lero. Akutitu mabungwe ambiri akuyamikira dziko la Malawi. Tatiyeni timve kuti zikuti bwanji kwenikweni, akuyamikira chifukwa chani. Tiyeni tikhale limodzi pamene nkhani zimenezi zikubwera. Madzulo abwino. Ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno kukanema wa Times, TTV. Muli ndine Chisomo Chehana. Kopoyamba, nayi mitu yake. Mabungwe akupitiriza kuyamikira dziko la Malawi pochititsa chisankho cha bata ndi mtendere. Akatswiri ati alimi ang'onoang'ono akukumanabe ndi mavuto pa nkhani ya misika ya phindu ya zokolola. Mulipoti lathu lapadera, Wezi Gausi akutitengera ku malo otayirako zinyalala a Mtaya mu mzinda wa Lilongwe, kumene anthu ena akumakatenga chakudya chimene chatayidwa nkumagulitsa m'misika. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri. Tatiyeni tikhale limodzi. Nkhani yathu yoyamba, Malawi Human Rights Commission yati chisankho chimene chinachitika mdziko muno mwezi wa September chinayenda bwino. Mulipoti lake, bungwe layamikiranso Malawi Electoral Commission, MEC, kamba koyendetsa bwino chisankhochi. Komabe, bungweli lati pakufunika ndondomeko zabwino zoonetsetsa kuti ufulu wa anthu, makamaka aulumali osiyanasiyana, ukulemekezedwa pa chisankho. A Teresa Ndanga ndi mmodzi mwa makomishonala a MHRC ndipo akuyankhula ndi mtolankhani wathu Mercy Matonga. Tikufunitsitsa kunena kuti lamulo likhazikitse ndithu lamulo lowalimbikitsa kunena kuti azitha kulandira mauthenga okhudzana ndi chisankho, komanso tsiku la chisankho azitha kulandira chithandizo choyenerera chosapereka chikayiko kunena kuti mwina pamene tikumuthandiza mnzathu amene ali ndi ulumali, tikhalanso ngati tikumuwuzira kunena kuti asankhe ndani, koma pakhale lamulo lokhazikika lothandizira anzathu aulumali. Moderator wa sinodi ya Blantyre ya mpingo wa CCAP, Mbusa Reynold Mangisa, walimbikitsa mgwirizano pakati pa abambo mu mpingowo. A Mangisa alangizanso abambo kuti azikhala amoyo wachitsanzo potukula maanja, madera komanso dziko. Iwo ayankhula izi atatsekulira msonkhano wa masiku 2 umene utumiki wa abambo mu sinodiyi ukuchititsa mu mzinda wa Blantyre. Daniel Zimba akufotokoza. Msonkhanowu, omwe ndi wa masiku 2 kuyambira Lachisanu mpaka Loweruka, wakhazikika polimbikitsa abambo kukhala atsogoleri komanso kutenga udindo potukula dziko molingana ndi mawu a Mulungu. Ndipo a moderator a synod ya Blantyre mu mpingo wa CCAP, Mbusa Reynold Mangisa, wati Mulungu adamulenga mwamuna ngati mtsogoleri komanso munthu wa udindo pobweretsa mayankho mu dziko, choncho mwamuna akatayirira udindo wake, zinthu zimasokonekera. Iwo alimbikitsa abambo kumachita maubale ndi kumagawana mzeru za mmene angatukulire mabanja awo komanso dziko pogwiritsa ntchito mawu a Mulungu. Ndipo popeza analengedwa ngati woyambirira, bambo azipereka utsogoleri. Komanso pomuyika m'munda wa Edeni, Mulungu anamuuza Adamu kuti ntchito yako ndiyoti udziuyang'anira mundawu komanso kuulima. Mangokamba kwakukulu kufunikira kwa bambo kukhala oyang'anira bwino chuma chimene Mulungu anachipereka kuchiyika mdziko, komanso kusamalira anthu amene Mulungu anampatsa kuti awasamalire. Ndipo mkulu oona za utumiki wa abambo mu sinodi iyi, Mbusa Moses Chitawo, wati cholinga cha msonkhanowu ndi kulimbikitsa abambo magawo osiyanasiyana miyoyo yawo. Chifukwa chakugwa kumene kunachitika pa Genesis chapter 3, munthu anataya chenicheni chimene Mulungu anamulengera. So angakhalenso kumbali ya azibambo kuli mavuto ambiri. Nchifukwa chake Blantyre Synod, mwa masomphenya ake omfikira munthu, thupi, moyo, mzimu, anaonanso kuti nkofunikira kuti kukhale utumiki wa azibambo okuti umumpenso mzibambo abwerere pa chimene Mulungu anamkonza kuti. A Macpherson Kapalamula kuchokera ku Presbytery ya Ntcheu mu mpingo wa CCAP anali nawo pa mwambowu. Ineyo ngati bambo, zindiphunzitsa, zindithandizanso kwambiri kuti mwina ndisinthe machitidwe a zinthu, komanso ndikukhala chitsanzo ku banja kumene ndikuchokera, komanso kudera kumene ndikuchokera, komanso potindana kuti ndimayimirira ngati Presbytery ya Ntcheu, ndiye kuti ku Presbytery ya Ntcheuso tikuyenera kuti tipereke uthenga umenewu. Msonkhanowu umachitika pakatha zaka 2 zilizonse, ndipo chaka chino pa msonkhanowu palinso akuluakulu ochokera ku ma synod a Nkhoma ndi Livingstonia mu mpingo wa CCAP. Mpingo wa ECG The Jesus Nation Church walimbikitsa anthu mchigawo chakumwera kuti apite ku mapemphero a usiku amene wakonza. Mkulu wa mpingowu mchigawochi, Bishop Anne Khauya, wanena izi pa mwambo olimbikitsa anthu kukapezeka ku mapempherowa pa 31 December mu mzinda wa Lilongwe. Mamembala a mpingowu agawanso kalata zoyitana anthu okhala mu mzinda wa Blantyre ku mapempherowa. Akhauya akufotokoza. Tili pano kuitana anthu, tikuwauza anthu za crossover imene Major One wayitchula kuti Victory Night. Ayitchula kuti Victory Night ndipo tonse tikuziwa kuti Major One wakhala kuvutika ndi milandu yosiyanasiyana kufikira pamene chipambano chinabwera pa moyo wawo. So ngati chipambano chinabwera pa mtumiki, chimakhala kuti chabwera pa dziko lonse. So tonse tikuziwa kuti chipambano chimenechi ndi cha tonse, ndi chifukwa ayipanga kuti Night of Victory. Ndiye tikuwayitana anthu kuti apite ku Lilongwe, akasangalale nawo limodzi pa victory imene onse amene akudwala, amene ali ndi mavuto osiyanasiyana, amene ali ndi milandu, amene nyengo zawo zili zokakamira, sizikusintha, usiku umenewo akalandira chipambano ndipo moyo wawo sukakhala chimodzimodzi. 2026 anthu ambiri akhala ndi chipambano chilonse chimene azipanga. Akatswiri ati alimi ang'onoang'ono akukumanabe ndi mavuto ambiri amene akuwalepheretsa kupeza misika ya phindu ya zokolola zawo. Mkulu wa Agricultural Commodity Exchange for Africa, Esther Kawale, watinso alimi ambiri samadziwa kumene angapeze misika yokhazikika ya zokolola zawo. Akawale ayankhula izi pa msonkhano wokambirana za misika yokhazikika ya zokolola umene wachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Rebecca Chimjeka Matemba wadza ndi zambiri. Kawale anati kusowa kwa ndalama zobwereketsa alimi komanso zipangizo za ulimi zotsika mtengo ndi vuto limene alimi akuluakulu komanso ang'onoang'ono akukumana nalo. Iye anati alimi ambiri amakumana ndi mavuto ogulitsa zokolola zawo chifukwa chosowanso misika komanso chidziwitso komwe alimiwo angagulitse zokolola zawozo. Ndiye kunali kuti tione kuti kodi eni ake amene ali alimi, amene amalima, how best can they, akhoza kupindula bwanji ndi ma structured markets? Titani kuti iwowa akhalemo, azitha kugwiritsa nawo ntchito ma structured markets amene tikuona kuti ma big processors, ma big buyers akupanga nawo benefit? Ndipo mmodzi mwa anthu ochita kafukufuku ku sukulu ya LUANAR, Athabi Chilongo, ati boma likuyenera kupititsa patsogolo misewu komanso mosungiramo zinthu kuti alimi adzitha kusunga zinthu zawo pabwino komanso kuthandiza kugulitsa zinthu zawo ku misika yabwino. Tinapeza kuti ndithu kafukufuku amene waonetsa kuti zimenezi ndi zofunikira, zikhoza kutukula chuma chathu cha dziko lino, koma kuti zichitike pakufunika zambiri zokuti mbali zonse, sitingangosiyira boma lokha, ngakhale bomalo ndi limene lili ndi mbali yayikulu, chifukwa ndi imene lingapange zonena kuti misikayi iziyenda bwinobwino, koma tiona kuti aliyense ali ndi gawo lake, kuyambira aboma, kuyambira ifeyo ngati akafukufuku, komanso alimi eni ake, komanso ogula mbewu. Padakali pano, mkulu wa bungwe la AGRA kuno ku Malawi, Elfe Banda Nyirenda, wati cholinga cha bungwe lawo ndi kuonetsetsa kuti alimi mdziko muno akugulitsa zokolola zawo kudzera m'misika yokhazikika komwe angapeze mitengo yabwino. Mkulu wa mabwalo a milandu mdziko muno, Rizine Mzikamanda, wati ntchito yotanthauzira chilankhulo ndi gawo lofunikira kwambiri poweruza milandu. A Mzikamanda ayankhula izi pamwambo woperekera masetifiketi kwa makalaliki komanso anthu olemba nkhani za mabwalo a milandu. Anthu amene alipo 16, 16, amaliza maphunziro omasulira chiyankhulo ku mabwalo a milandu. Mercy Matonga akufotokoza. A Mzikamanda anati maphunzirowa ndofunika kwambiri kamba koti mabwalo a mdziko muno nthawi zambiri amagwiritsa ntchito Chingerezi pomwe anthu ambiri mdziko muno amayankhula Chichewa. Aphunzira zinthu zina ndi zina pambuyo mbuyo kuti naona kuti zimativutabe ndithu kuti tanthauzire zina zochoka mchingerezi kupita mchichewa, or kuchoka mchichewa kupita mchingerezi, or kuchoka mchingerezi kupita mchilankhulo chimene munthu amachimva. Zimativutirapo ndithu. Ndipo mmawu ake, mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu, a Wellman Kondowe, anati pa nthawi ya mulandu wa chisankho mu chaka cha 2019 panaoneka zovuta zambiri, maka pa nkhani yomasulira chiyankhulo. Timafunanso adziwenso kuti no, kwenikweni tikamati kumasulira nkhani kumayenda motani mkhoti, komanso adziwe kuti no, malamulo amati chani pa nkhani zotanthauzira nkhani mkhoti, komanso timafuna adziwe mawu ena ndi ena amene amakhala ovutirapo tikamatanthauzira. Ndipo mmodzi mwa yemwe anatenga nawo gawo pa maphunzirowa, a Alexander Tepeka ochoka ku Zomba, anati maphunzirowa anali ofunika kamba koti chiyankhulo ndi chimodzi chimene chimatenga nawo gawo lalikulu pa nthawi yoweruza milandu. Maphunziro amenewa atithandiza kochuluka, mochulukira kwambiri, chifukwa chona kuti uchite interpret mawu a malamulo Kuti munthu amene wabwera kuzasoma kapena wasumiridwa kuti amve kuti chilungamo chayenda moterera, pamafunika kuti atanthauziridwe momveka bwino. Maphunziro wawo, omwe anali amasiku 5, athandizira ogwira ntchito ku mabwalo ochokera mzigawo zosiyanasiyana za mdziko muno. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku kanema wa Times TTV. Tibweranso zikangotha izi. Takulandiraninso. Mulipoti lathu lapadera tikubweretsa poyera ena mwa mavuto amene anthu amakumana nawo pa nkhani yakapezedwe kachakudya. Mulipoti ili, Wezi Gausi anayendera malo otayirako zinyalala amtaya mu mzinda wa Lilongwe, kumene anthu ena akumakatenga chakudya chotayidwa nkumakagulitsa m'misika, zimene zikuyika miyoyo ya anthu pa chiopsezo. Zambiri mulipoti lapaderali. Pa msika wa Area 23 mu mzinda wa Lilongwe, anthu amabwera kuzafuna chakudya cha manja awo, koma kumbuyo kwa mitengo yotsika ndi malonda ochuluka kuli mchitidwe wina woopsa umene ukuchitika. A Evarista Sadrak anakhuzidwa ndi zimenezi ndipo iwo adakathera ku chipatala. Nkhani imeneyi ndiyomvetsa chisoni komanso yodandaulitsa, kutengera ndi zinthu zimene zikutengedwa, zinthu zosakhala bwino kumalowetsa m'misika. Komano tiona ngati kuti anthu amaona ngati akuthandizika pamene akuononga miyoyo yawo, chifukwa zinthu zowolazo akazitenga ndikubweretsa m'makomo kapena zikabwera pamsika ndikugulidwa, zikupeza kuti zikufalitsa matenda osiyanasiyana ngati kutsegula mimba, komanso akupeza kuti anthu akusafala matenda osiyanasiyana. Ndiye timapempha ngati kuli kotheka, mchitidwe umenewu timafuna kuti uchepe. Kukaliyeka, kufupi ndi dera lomweli, kuli a Frank Mathapa. Akunena kuti amadziwa komwe nyama zina zimachokera. Akuti anthu amapita kumalo kumene kumatayidwa zinthu ndikukatenga chakudya chimene chatayidwa kubweresanso m'misika. Ndizoona kuti pali kuyipa kwakukulu ndi mavuto amabweretsa makamaka ku nkhani yokatenga zintaya zowonongeka monga nkhuku zowola, mikaka kwambiri. Chomwe chimachitika zimenezi ndi umphawi, koma umphawiwo sukhala wabwino chifukwa umapereka mavuto kwa anthu achete oti zinthu sizitani, sizikuwakhuza. Choncho kufunika kuti mfundo zimenezi zifunika tikhazikise kuti zinthu zimenezi zisamachitike. Times inapita kumalo kumene kumatayidwa zinthu mu mzinda wa Lilongwe kuti akazionere okha. Kudunkha